Acts. Nistanao ay naniusap. Ispika kiwiki kapayak. Niwitama ko na nakaisinuak ikutakayatik. Malta kaitamik. Ministik itikuma. Ewako nakaisinuak mitinin ni kimiuto ta kunanak. Niki wichi hikunanak e matikimuak. Eko eko tawitsik huya itta kayak. Paul ki mawasako nammita. Eko itta kupunak. Eko tawutsi peakki nepegwa ka pe kwekwa tawit. E kisiga te kutsi. Eko utsiitsik ea kikka muit. Ainakin ei sinua kivaa pamaatsikki nepegwa. Eä kika muit palo tiitsik omsiit tuevat kimut. Kitsin aua näpeu onni pahtaakiu. Aata epäspit kitsikä mekutse. Maskut kiviä suelman tuminau na muatskitta pemaatsihik. Maaka palkinnan na miwepineu isku tekisi. Eko na muen antau tuotaak. Uki huia pehuak maattikita paki paiit eikä sissikutskita nippa hikuit. Kenu eski pehuak eikä eka en antau ei saajait. Ki kueske itamuak ei taatsik. Mantuu. Namuja vahjau eko tautsi ki ajaua kistikana publiaseiti peitaak. Ewa ko uki mauhuma ministik iti peitak. Niki uttuuttemis kaakunan e konnisto kiisikau niki pamihikunan. Kisuanu tauja kiaku siiva. Eki sissujit eko ei saapu suua pineet. Palkin taim hestavio kisaamineo eko se kiinikaheo. Mä jäuä kiitoo taakuma kuttakak utaaku suak kipenaateuak paala. Eekua ki miuajaa heu. Niki missi miikunaanna kiikoja. Eekua ispie pusia. Niki niimaihi kunaanak iikukkita teepi paijaak. Nistu piisi meiki ispaik. Niki sipui asenaan. Alexandria utsi na pihkuaniik. Ei utsi paik. Mantuak ni suhteuak. Ei sikatek. Kiasteu ka peipipun ekota ministikuk. Nikita kuasenaan Syracuse ki suhteenak. Ekota nisto kiisikau niki ajanaan. Ekota utsi nikiin tau kapanaan Regium ki suhteenak. Ei wapa kiutin sauan okutse. Eko niissu kiissakau ei kiippi maasiak niki kapanan puhti oli uhteenak. Eko tän niki näkis kauanana kutajami hauak. Niki nyt tummikunanak kita kisahtamak piakkaim heu kiissakau. Eko niki adetta kohtaanaan Rom kiitsuhteenak. Otsuami maawak romootse ki peittamua kesä ei viitta kohteak. Eko sinniki näkiskaa kunanak. A puisko hata weunik a piesik. Eko nistukka peisiu kamkwa kaitamik. Ma jau paali wapamat kiinna naskumiukse mantua. Ki miuttee hehtä mehek uhiai sinua. Itta kohteak rom ki tsohteenak. Paul ki pagit nau ki tahaya tuaska hikanik. Piek pokos maa kansa ki kanoemik. Nistu kiisikau he ki ispaik Paul ki tepuateu unikaaniua juua romuutsi. Itta kohteet umsi iteo. Niitsi israeliniitik. Aata ekaia ei otsi maittu tavakik. Kittiin niin minnauak, eikö ei kiipimit sahamaan. Uvia sueuin nuaua, kimusoo minnauak, aatsipoku niki otinnekuak, Jerusalemik.
Eikon neki asu pakettini kauin, ainakin se romuutse. Espi ei kiuiessu asetsek, neki nootee pakettini kuak. No muuja kiikoin maituuta muun, ketä uutsinni pahika ujaan. Maka juua kun ikään neuvak, no muat suutsi taapuittamuak, ketä pakettini tsek. Eko sen tavats neki nätöten, ketä uviessu aset. Maama ues, kiitsukimau. Aatan na muujen antau. Nekä kiesi maajittauak. Neti niimak. Evo kuutsika, kakui tsiike muujan. Kitta vaappa mittakok. Eko kitta piikiskoa tittakok. A iskuma ehkki pahu kaujan uja uutsiönki. Israeli viinuakkaa pako seimut. Tutta vaatsik. Umsi itewa kesä, na muuja aujak ne tuutsi massina hamakunan Judia. Eu kuutsi. Na muat saapuu ne tsuaa minänak utsi petauak aatsi muen eko teutsi. Aapu kita maajaatsi miski kiikwa joutsi. Maakakin nuutii petaatnaan tänsi ei teitämän. Aisk nekiske itenään, missä viite ais sinuak, pakoatta mua kuuma, aia mihauin, että kaa viitsi hiveen. Eko se kiivi jastaua kaui, espiikitä näkiska vaatsik paala. Miitse et kiipeie tuhteuak, euko kissekau, että palka ajat. Ei kiike sepa jääkisko, eo taakosek, Paul kiuitam animak se manto otti peitsi keui nootsi. Kiika koi saa kutsimeu hauinua Jeesusa ea patsiitaat. Huvia sue winiu Moses, eko ukiskiwe hikewa. Omas nai hikka niiwa. A tiit kiitaa puita uewak, eko kutakak na muat suitaa puita muak. Eko se kiikiuevak, papiitos ei teitääkik. Uma uutsi peak kiikoi, palkaa kiituit. Tapu ehko esk kiipiikis kuateukkaa kanäätise tahtsaak. O kiskiue hikeua, haisaioa, kimussoo muaua. A isk umissi kiituev, niä heko umissi kika itauak, aissiinuak. Kika nää na tuhteenauau, maaka na muuja, kika nissi tuhteenauau. Kika aie taapinauau, maaka na muuja, kika vapahteenauau. Aiskuki ai sinuak matsta kuaneuak, kiikki pahamuak, viittavaa kauaua. Eekua pasakuapuak, aisk. Tatuu kaapitsik tavaa paattamuak. Eikua tätä puhtamuak kiipuun kipiitteen suttuaui. Tän stuhtamuak omittut ne itse kannua kuutsi. Eikua nekä peinaattekuak ittu joka tipitsikit. Eikua nekä iinii kahauak. Eikua ekussi palitiu. Kika kiskehteen auki se manto upi kiskuivin pimaatsi hekkuin ootse. Kiettissä hama auak pito sinua kitänä tuhtamuak. Niin sua skiphaa kiviiku, että heki ne tahtaa mutu askahikan, ette pahak. Minäkin mii veitä mei kiukaakot mitsi tai sinua. Kiikka keskihkee muu ksei mantua hutti peitsikee vinni uutse. Eko ei kiskyn amaakit kaatti peitsikeet Jesus Christ uutse. Kiitti peimissu eka ja ekostak kita pikskuet.